Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Ondizi TV bwakire bya andonsi asototengerete nemambye ndengi ya ime yomoroberio wensa kia chitariki 10 umutienyo kianda omwaka wa chirubere nemerongo ebere nanye nindino kwegana kwabere boka soa ime yomoroberio wensa kia turoyo motura babere tobe toko bari bwa elimo amashabike ito Kurwa se county area ya Kisii county ya Nyamira mwensi soa ase umuroberio wensankia chingongo chonsi asorogongo ruagusi toyo ikirana ase chi county tonjokana ine county ya Kericho Bomet Naroka county area ya Migori Homa Bay mwensi soa ime yomoroberio wensakia amashabiki ito kurwa ase county area ya Kisumu mwensi na birenkubani bene county area ya Naroka soa ime yomoroberio wensakia amashabiki kurwa ase county area ya Nakuru Muranga mwensi na birenkubani bene ase umoroberio oyo iga muchio monene wense ito ya Kenya Nairobi mwensi na birenkubani bene ase emambi yabono tumanyi ngai mwere tubwati umoroberio wensakia emambi yabono troyo motro babere amashabiki kurwa sinse chiria chisiko ense elia ya America ntubwate Elvis Omboto kurwa somuchure Dallas Texas ndali kumwe balisha bekereto enamba eyamo Kennedy Gisemba kurwa se omuchoria o Minnesota mwensi toyo kwa nene asomoroberio wensakia nturi kubatika isiko ni matenga mbono mwabere moko bwatoka ekebago bali barasinse chiri chisiko askolende emambi yabono entunde ntangani toko bamanya ajabeire Gao koreka sorogongo ruagusi nense icho ya Kenya entunde ntangani entunda yakabere tuwasoa anse amagazeti entunda ya gatatu tuwabatogosanga nabageni baito mambia wono turabetogosanga numumanyi bwa mangana alia yokurua obosemia bose counseling psychologist Dominique Bosire asara ukwanira anemono igoro yo motienyi bokuro bosemia anemono igoro yechinchera chogwe tanga kurua aso kwerusia obomoyo abantu babiri bakwerusia obomoyo abande batumeka chingoli abande batumeka emerero kolinde mambya bona batebanga muchando kyoyo nabo igonchera kiye turabe togwetanga anemono asomo chenyoyo bande tokorua esegeto igoro yechinchera chogwetanga kurwase okwerusia obomoyo literane korokwa Job Maangi nokona kinga chibiche chibo igona Mario gyabero ikera asenchera Jobo ikeranu nere Abigail Nyanchama na incheria nenkoro kwa Kerubo Frida mwancho moligereri yanko irali bagalia bena soko kwaliganya emambya yabona igasomoroberio wensakia boka turanga abantu bamino babere batatu igaba baboso somoroberio wensakia bono mambya elinde tobeto gosanga asobwamo no gasemelya kwanenga omwancho moligereri kwabere gokuboka bya kwabere kogochaka wiki yago buya gosengo beto gochaka wiki yago bya litkweliga no eroberete bwikirano na mange ogene tie bwikirania aseli tkolia lerego mwancho moligereri ngo kwaligane bene elinde tobeto gosanga ase obwamo nimetenga na mange abereka bokorekana ko rukinga kitwabete togotigana abo litkole igoro goika emambya yabona iga na kitoirire kinga kito cyabene kwene kenga okomanya tole nabayongo sanga tole naye ase obwa moigo mwancho moligereri pine location yago wetrase namba yesimi ya 0792192834 so asensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net amashabike itonsi nigo tokubaligani bene korwa sense ya Kenya korwa sense chiri cha Michael sanga na intwe ase obwamo kondo mwanchi muri bunabotambe nigo togochaka nike bungo kelitko
kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia. Okay, kibungo kirituko niko gikorwa kurasi gitabu ky'Abakorinto y'eritang'ani 15 ogosoma kwaye 31 ekene abaminto ase ogweto gya kwane inde nako asimule ase Kristo Yesu moneno ito nigo ngokwa keralituko. Ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia. Manchi murigeria gosoma kwa rero nigo kwaro kurese gitabu ky'Abakorinto y'eritang'ani ogosoma kwaye 15 goika 31 kere kibungo kyagatanga kena baminto aso weto gya kwane inde na kwasemore ase Kristo Yesu moneno ito nigo ngokwa kera lituko kero kurigeria kero gocha ekorwase ekebunge kige 15 gosoma kwaye kw'eritang'ani nigo lingana liriri mwamo kubokigwa kwaye Yesu Kristo nabo igokobokigwa kwa balia bakure kero manchi muri gosoma gochinse nige kibungo tengati tonga ineka egosoli embe nige gosalia chingencho chingia ekero bwate gosekero chingendo chiago chire chindunge kwanya gosoya egosolime nigo konyoranga chingencho chiago chiabeire chigwonchoka iko ekero togokore bibe nigo tokwirania Yesu aso musaraba nyera na Yesu nigabete kagukwa asengencho yebibe byeto ekatogenderete gukora ebibe nigo tokoba tokumuirania ase umusaraba ngaki yale bya emambi yabona igo mwanchi murigereria bego kurinda chingencho chiawo obeko gotenena ase oboene obego kurunge ya chingencho chiawo elinde obego kuburiwa no mwana Nyasaye. Good morning Job. Good morning Frida. Ngaki kwabokere chembi ambogete kigima ndochinga omonguro bero tuyigorera lituko linde lihia kabisa lituko liko mimo tienyi okianda ama tuko nigende kwiruka kigima igore twalenge kianda tuyikire ikomi kianda naberego ingane koro kinga nigo aba to ene tukunyoria bero baitu bandizi TV nga abali babwate meroberio omutienyi oikomi na kabere Frida ndo tete nende gotebunga yasuki gochi omwakonde ya koikabikera ninda tete kuriye kegeni ninda tete koragira omutienyi oikomi na kabere nimbwata abasani bayi egatenge goikatosani abasani bane bali mwabwate meroberi moto irare Frida kwanya goike kenyoro otebunga to irabonare to tugani to ganyinko unitori ngo kwani Frida abante meroberi yawe bakuganyete mona eba mate Frida bakobangerete kubwa bunayo bangetomanya abantu okonyo okorange bebangire magima bakore kiregendo baligeti ko banga so bugima bwabo ono yaikirira baje ko bangira abantu na bere usemba yani ano bangete bakore ibintu byago lakini abanyakenyore style babibangete bagwetanete kero kuba akura okuba tengati gatongo tubikanga ustali ya abungare suki go wadoirira kwagumi osedoje gachitali gechira cyare kombene haya echingara korabuna toko wotebi intoro ntokobwate abarende obogima obo maete otero beti kigima abakonyoranga obogima bwabo babere bokorobeigwa korokorkana nga twebangeti ucha kubangerwa iko bangwe maete obogima obo nabo enga maete korota bwati emerobere asobogima nabenga abagosori bengo batabwati e goal post kabisa kwanya kor maete ritu ali gokina ntu agoto mo egosori korkunga chobo tware ko gosoliga bono buno monda gweti umupire amagora aho gati kwa irire amakomo gana berego ore no maite abantu baza ko gosoli na nabagosoli batavuga ati goal post
okonyoranga egosoria yue bagwaka guchiandos na mupira ora utarikoera igorende ne wenda tu muntu atware kirenga asigitata itiguikirania ere njira bene yoko bakwane kinga twabere tokwegendereria umwanchumureria Ndizi TV nere wiya kigimama Frida kolento ende tukumurikira rituko lya Jumane ne rituko lirengete obochenu kabisa obochenu negento kengenjo hase obugima enta manyenga kubwatekana no kumanya kwao ekero muntu arageire ndire lya bwenda tegusibye bintu tebo orageire botuko ebintu ndiri bwenda tegusibye immediately buna koragira dento mbiri korara singi bintu mine korara singi Frida nona mangana ali maete kubwatekana nabagusiye begene tenga ekero kwa gusenyombo buno butaka koleta by the way tuko by the to kwena tigo kwa busa nyomba eki okogenda no gusibye bintu rende Frida nogo kwa minjeri chiko kwa busa ne tofauti no gusibye bintu by the way njenkoranga maete ogusibye bintu nere bujya maete abantu mbale njendo jino gwechanda ekiagera bono watoli tukoli tambe wekire nyomba saa 3 ya botuko Frida kwa rugire hande bintu ande tusimba saa 5 to konyoro no nemere mu Frida ankonyoro ole mere mu korara chinsaire ngobani takorara chinsaire ngobani takorara kubwatekana nabamanyi bali bangano bochenu muntu abone tarare chinsa isano neseto wana ntu reducing 6 hours kubwatekana na uchumi 6 hours echisaine by the way abantu bande 2 hours echisaine bakorara abantu bali bechinse cyama ikona they don't sleep by the way nakingana yabere kole tu muchando bobongo kubwatekana ngabantu bali korara chinsa chisaine kolende engane yo gusibye bintu njendo chingege kubwate kimuntu akiniri boigo by then ana soki neiri ebintu biko sikumambia gose gekunyalikananga no muntu ore bisi obwate bintu ebinge Freedom maite okonyoranga ego bwate emere meme ngo bwana tokora ne bintu gotebera bose no bwate yendo okora online ebintu it is part of emere me ebintu kwanya goikanyomba by the way job urwete gasi orosete komenya konyore otete korosi ndagere kome konyore suguli nenchafu kwanya restitution ngese oko esibi orosete oyoko esibi ojaga nande korosi ndagere koma gwagwari ngiyukurusi omonto nago sibiri by the way ebintu bi onye ndiri kwako kwirete chinga kichiri kwakonde koragera jikoni gari obisibi turiko the following day turikonyoranga kichingo bose by the way kwanya kubuke ke mambio tale tigetando orutoborangeti bwago gucyabo genda oirane pone nyumbe eri baadaye gose kwayerera nganko nyorori guchemere mbono irane nkagiyo cyakira umetekero korege ntekemo ine step wachire ahead akero totebe otigete bune bintu bono which means ko koirana tokonyara gukora kende yonsi koikora cyakira se bintu biri manya gusika uchibose asikuru no mwanchu muri Ndizi TV mambia bono na nabo gusangana intwe kubwatika no korengere kwao ekero umuntu arageire ebintu nderia bwena te gusibya anene mono chinga kichabo tuko bali bakoragira bararira nikero goigoro bita manyanga abantu mbaro ekero barageire abu no mwari wakora kende gyonse chinguru chikwera hawana nguvu hawana uwezo Mando chago taboka gose sasa bakai no nara ire kero goigora okubyanga kiyama ngana kala asko no mwanchu muri Ndizi TV na gusangana intwe ase mambia bono na boigo obe gokone kinga kwabere gugutumanyia anemono ebirengeri byona kurobo semi bwao sangana intwe tera senchira yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News na boigo tera asomtando ito www.ndizitv.net namba ita SMS nerie 0792192834 pini location yago sangana intwe kerengeri kiago emambe yabonega asigo mwanchu muri Ndizi TV abo ige mambia abantu ntobe to gukwanira anemono amangana arengete okwerusi obo moyo Frida timatinga ninki yewe chakiaba nimatenga omugene to nabe gotumanya sobwagale kolende nga maite abantu bakwerusi obo moyo nkora oro kibali bimanyererio kabisa bimanyererio kebyo kora ranga kero montacha kirenga aiga
ndo chenga saro chitariagia ekero korigereria by the way egento rarigereria orole ngumuntu yoiga nabwate kirengeri gusinatete kwerusio bomoyo egente getangani okonyora nga obeire kawe yatanana korwase abamwabo onye baringe gotarana job okonyora nga arere buyeka ono muntu okonyora nga ebirengereri obere kagoichire nebirengereri no mukwanira concentration ya eteligawe gombe which means nga ebintu mbiroro rarengererete nabo igo nkonyora uri nga omuntu ngunya gwatukare amangana nga nkwerusinda bomoyo Frida bono mate umuyigulio jaka umwana watebi nga kwangure simi ono nkwengentande teba nga ngente Frida umuyigulio jaka segeto umwana ngente African parents kwanza ngente kwani na ibiye kambwate ya ga kya bayiguli materia ngende na yoja kumanyanga umwana oyo by the way akonyora nga by the way na rakwanete onye ndiri manya no muchando woke bongo akero mundaja kolengere birengere binebyo manyo no muchando ke bongo kero mwana tete kwengenta linga tote omwebereri omwana oyu nabwenda to muikaransinse omotebi nga igitambo kurute kuyatarie kia okutari okomwebereri Frido kuno okomworokereri asenchira erengia omotebi nga omwana one ne talibuya kwengenta obugima no muntu bwengencho nendo kikarete ngo kure simi tali asengencho nkwangete ate Frida okogororani abayibuli mbaro konyoranga barubu batete kurwa ogochika uchi asabana babo bana babo mbali kubate abingendo ngo kolera nekigere endo kurire simi neke umuyibuli atenga umwana bw'eskuru atware simi tama ito se umwana ubeskuru by then go Google area masomo asesimieri era amaite yani nabwate notion eringa ekero umwana abwate simi ebintu akakorera simi mbiribiya asigo kwaba bakonyoranga umwana uri tukomotebereri umwana ukagego umwangete tumutakere amaya lakini by the way bano umwana ngia gutwarire simi turakwanira kimaine mwana bw'eskuru njitindi wa advocating umwana atware simi kurende nga lirio kumura motebi kyo kumurira ekero kumukane tatware simi motebi kyo kumukaniri naende nono umwana ekero kwanyore nga soira so bwanchani riri kwa abe bakomonyora tari koja kumwake biranya ryoka oikora muikara umunyaruko muikaransi motebi nga aye baba wetara subus chinga kichia onchire kacho tuharobosani asenge nchoma eto obego so asobosani na bakonyoro bulito naende nonyanga emiaka yawe tukunyara kuhando obwanchani obwanchani no bulito Frida skali ratire kero kwa mweresire iga at least na bakonyoranga umwana oyo lakini ogunga kirubo otokire na mochumbe pa puna ikaka iganeme emesabore kwara moikora konyoranga banyaruka bande ba wanju bumuro yo kubwa igone bune tobe goko mworokereria nabo yukumumanyinga otarabukirige tambukiro bune kina ituraba to gutanga amangananga hunayo by the way gwakwanira sense meye chisime metingo ikerete kera abana bare kubeku parade umuntu menya gotebi kunga atesimi ayaka nyundo simi enyise tata manya gobeku parade igari tebi ubona yebekerere igora chaka kokongonda atanga ndete korakende yonsi obo sinde te korasensi bana bakongonde simi parade by the way ya bobosi ale ine simi enyi by the way omwana bwende taka chirwa okole skuru achaigwe omanya kotaigwa yate omwana buno itawanyoro erusirio bomoya na bakonyoranga bwerusirio bomoya exengencho etamu ingimatanya kugura mugati ogachiraka nibo kali ono gwetera gwirubu ubotene ngubu omwana oyo mate Frida enganeye gutware simi tali okobe egento bono kero ekebaso omwana oyo chinga kyaye twalire igo mugachirae baga chinga kichiri abwendete kwetwaro chomwe
Mate. Anya ka form 1 mugachere for 4 years. Omocheko chako mwezi mya. Chako mwezi mi. Ndi akorire KCSE mwezi. Yunere nchira no lakini kero uko yata naende bono mwana agutwara wote ekwangura ngokoro kinde bo. Nchenkoro ki. Ara ko ganyere ro nchira goite. Right mwanchumuriria on Ndizi TV na mangi bo igabetega kwene kiwa aimene skero gongoro gusikiri tukuligoro asomubere bumusacha oyomo bwe myaka emerongene ne vere abete oboso umubere oyo obe otangire asenkendu maiga yamate korwa ase kenyoro kyabo mobea utanyora barrio permit chinga ki engusanano ere igoro yendemero abantu nigo besokia bosoba betaba gwesoke na gusindigisa umuremo maiga yogosira komo sacha oyo korwa bisi chomo DCC Kyogoro nigo abetega korwa enkwana yote banga mbali yange okonya enkeyo anemono konya omubere oyo robotro beto kwani wanu musakito mangana maya dipon asanya Yamateye mukuru ase kenyoro kyabo mobea kegotoke wodi abo baracho bagendete kuligyo boene bo mwana omwabo oyo bakagusira chikibere cyarire Maigajaje abantu nigo besokia komo kondisia obolemo engana yamateye kana temanyeti nkone na tusukumira sana me familia ande sinyire muna banda muna ligendu iburo yashirete esimi gajega tiko matukabere gakwe simi tayana kimba kondisete tuko chiko woli atane yango yete yajitega saini chora yango yete to chora tango yete mikokwana atayona ki yango yete kakande ko teri de basainireti aho te vita in for family members ndeta yolengoro abantu balengoro nabantu basani no ba moteti ndi motenenere Pane kera tueke umugambi akaichalinda gaturangiri brother yane akamutenye epario pamiti yuge ntongeronde tekokorage keigo akaire pario pamiti yo kera tukumoboli gago tutemina muroyo mdodo sirire tikenyura guchugutwa pario pamiti kono na batu kanitigo no mubiri no tigate kwa mocheri Munere nchira ya botambe nigo babiri no mirobilio yoko mwene wikri vatandi mogeni kurende techieti goikerana saa 11 yangu chikorosho mugano nyagosira tuchigoro na kyo sengu kumweli togochia mo sachi chiwe musafichi kwa ngaka gresimi Alexander nyomo nyakenywa ande na ki inde pamiti ndu simagoso makaro ona liane sabetega mambinga ganyabo gakimambi ngamwa gresimi ngamubone ki ende ngongole pale pamiti yo toro na kitoko kora tuchigurusio mobile hata na ki otaraka na teni ya monyene tindiko na pale pamiti gusanga no mungino nyagosira niga kumetie gotani bakondise tubulemo obulemange bwensi ono nje ngumiti na barata kubulemo batena mbarwite chibese nandi bagotena namba arwite chibese bona abana banene kusu baguchikoba njo monyene na kingu chikoba gake ono ndutu abangire chiwiki bere chiaitire ndu abangire na tokora matangae nandi wone palio pamiti nero yachire yabulire ekerero kyabo gochia sabarai na basamaria banyare ko basira eri banyare ko mwenia omwanchi obo inzo zote ketobo konyo bonene tokonye ke ono kurusho mongwano yu mocheli into barai ba minto batokonye kurusho murayo ninde mwamushe to atokonya abu tubu ate no murayo to yonde sairi chanda na toli stonya toto bono ntu akie to gosaba omo MCA oito omo governor omo women lab no MP nyari bali chache gakumotokonye egere tunyari kurusio mubere moche bitonmoen bono ntu twabangite ngatomoeni Friday bono palio pamitire ndi kabura ntomoeneti bono igonda matanga agatene Noene chibes tuwa tuchumu chango nkolengere ngachia ebibenchi Ajaiga rotwa umirana naro bunegita seniki Ndizi TV maega yogokoro mukia bwokoro totamangana yaiga gurosi chabisi cha serikali. Naitwa Felicitas Dinda, Assistant County Commissioner Kyogoro Division. Kyogoro Division is where Kigati location lies. Niliweza kupata hii malalamishi kutoka kwa familia ya the deceased wakiallege kwamba wamenyimwa burial permit na the area assistant chief
Tuliliweza kuweka mkutano ya familia yote pamoja na the area chief and the assistant chief, na tukakaa chini tukaongelea hiyo maneno ya burial permit. Only after investigation we came to establish that the deceased died at Nyamira. Alikuwa anaishi kwa dada yake Nyamira, pahali alikufa. Wakati alikufa ndio wakamleta kwa morgue hapa Krista Marian Hospital. Kulingana na sheria zile ziko kwa burial permit, ni kwamba chief ama assistant chief ambaye anakava ile area, mtu aliweza kukufa, yeye ndiye anafaa apatiane burial permit. So we advised the family accordingly, waende where the sister is married Nyamira, waende waandikiwe burial permit. Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tuko na we are ready to assist the family waweze kupata burial permit, but from the assistant chief where the deceased died. Inkuripoteria Ndizi TV kuri kinyoro kyabo mubea kegotoke wodi abo baracho mijibunge ya Nyalibari chache litera inkuru kwa Dipon Asanya. Ekyo nekerero korwa ase eyamateyo eyueganetie koe gwari baga asobochikorosia oyo mwabo korwa ase nkendu nabayigo koene kyanga komoene bare niko babere bakoene kyanga niko babwate meroberi yoko moene babere bakosangireria enengo nkeigo ase korende niga yabetereri bakuyetumeka yabeire keko era timeti kerengeri kyago ngerike kubwatikana ninganeyo ando chenga nebwendete boyigo bakubwatia obosemi babeire bakoegwa no mo DCC nemono asokone kinga nkogenda bare asomonyaroko yabeteka gusirira ubuyima bwaye nje ningana konyenta maitinga burial permit igiye kurusiwa asomuntu abeire gagusirira asimbo bwento babikera na sense meli bakoegwa liukoriri andi kurende baberote banga mbirwete bene kwene kinga ngusira bare nkeria asokone kinga babeire bakonya komoenia nyagusira. I think umuchandororo kurugari nense moyindimiro atendemiro mostly nere guchia teneni omonto koenigwa yoko gusana na ngororo igoro yendimiro sense meri sekolende kibabiri bakoenekerigwa kurwa bisi mbachiko bakonyora ugusirwa. Abantu bare na albinism nigo baboligwe kwerikia nekyumbe ekike batenenete irinde gokonyeka ase emerobelio agokwana ime yeka ngokose gokwana kora sensemeri ya Kitui nigo abateneneri bekyumbe kyo bayanikire buna mbachiko bakwerobelia nabo igokwenekia nga abantu abo babeire bagokonyeka nabo igo emerobelio yansi yabeire gikobaikera. Watu ambao wako na albinism kulingana na census ni watu 9,700 na wale ambao tuko nao katika database yetu ni kama 3,000 hivi. So kuna tofauti ya watu 6,000 ambao hatujui kule wako. Sasa katika harakati ile, manake serikali inataka kuleta mafuta kwa watu ambao ni walengwa wa albinism, tunafikiria kutumia community health promoters ili watusaidie kuchukua information ya wale ambao wamejificha labda huko mashinani. Watu ambao wako na albinism, adui yao namba moja ni jua. Wengi wamekufa, wametuacha kwa sababu ya saratani ya ngozi. Na wale watakaopatikana tunawaambia waende hospitali wafanyiwe disability assessment na pia wasajiliwe ama wajisajili katika program ile ambayo tulianza, serikali ikaanza ya self registration. Wajisajili, wajiandikishe ili tuweze kujua kule wako na ile hali tuwatumie misaada.
Anchumurelia Ondizi TV ekunekerero ky'abantu bali nobo omuchando bweli sankwa bose albinism anemono asibabe bakobolianga babe bagosirwa abangi basiria magimambo Frida ko tokonyoranga nonyanga na sekenyoro ekero mungina kwiburu mwana obwato muchando yo nkora nyola chinga kichinko mu Frida kabisa timanjira kwanerengane mata abantu bali nelisango ligose albinism mbabweneta amafutana robo bweneta konyora elinde be yakabatanga kurwa abamba affected no mugaso igongo takabare wosirwa nene kurwa sensemo ye serikali ekibaro lirenga nigo yababerero muchando na bongo nyora balinga abamu abo ose bali batabwatira isango libwikaine lyabo ngo bahatana na bali igon stigma neroro rasense chinsemo abantu nabo bagotoka igonere buyanga baba bagochamo baroranga abateneneri babo ngo eneke balinga ngo konye kabali gwitire mirubiri nende totemanga obutaka tali ekegomi asubogima kurikuligelia tali obutaka ngo tebanga oborema oborema mboli ekegomi asubogima nabo muntu akabawikirania ekirenga bwata asubogima bwae nonyanga kabwate omuchandolia ekurikuligelinga omonogelibwe serikali Isaac Moura nigo ale abwate albinism kulende nere omonogeli we serikali nende karako baga kurwa manganae akoya choka kigima mbako aba likia mangana mayia chinga kichinko ase igo mwanchu murele Ondizi TV omwana wona atwara mu chandonde omuchandonga kuno ito basa kumusiekera to basa kumubisa murende kigima na bako bumuntu bwengenjo ase obugima kabisa ekiageranga gwetera nonyanga ninchira ale na konyoranga obeire gakwegendereria kolende tukoskobusuika se county nyamira ni gaba onchiria be sekta ya jua kali babeire bakurwa ebirero byabo kubwatekananga nogokonga kwebincho anemono biria bechi spare parts ka ukwana bene na Ondizi TV ni go monchiria asa sekta area ya jua kali Thomas Mumanyi abete gakuru kubolia asa serikali mono asokwiri tambukiro kyabango ase okone kinga amagoli yebinti ebyunkura ni gwarense rinde bakikonyora chinga kichinyororo asokwendelia asubiri gabeta kurwa esegecho asaba sae gwesonania asamangana alengete jua kali bunenchera yemo yo wekonya kurwa asumo chando gokuborwa kwemeremo gari nchirigo jatoro sibuna lirikare igo to iranete nse ntubwati enchera to konyora kibese tobekere chispea chiabeire iguru igo murario minto nakinale gotebanga gaki chispea bakoni tigabayerie enchera aba baranyare kugura igora bono gitaerie liachire chiribunye na 500 itaeli wano muntu nsa dawo jikonyara na pigipigi ekubogore liemia na kitu arego sorore serikali onyindi ya nyara etokerie ebintu bibiko bigocha kurukinse jaisiko bya pigipigi ere tonyare korosi pigipigi eyerie gas egere banyare gusamba serigo lirigia rie gas estime yeriwe egere tonyare konyora ga faida noye nagake ikogora bono chitoken chinda sense moye estima nchiri koleta token ya 50 igo chikoleta 0.98 bono ntori konyora faida ende yonsi kaki igo tware gosoranga andonsi msemoto tegererete serikali mwanje moto konye tonyore chibese moto loan toretere chioiri chiabeire iguru muntu tanyare kugura yebweka egere tunyare koneria abamuraba muna bono gachwa kari na kinko basoranga beka abana baino igo kogende university onyore diploma degree obo muntu monene kwetani kerina ende gwaga netigo etera kurwe form 4 bono iga swachwa kari akamangana irangi nero togo akandu bwate machine gwaka omeika nere gwaka chirangi omwana tigaso ekosieria amanya munangaki irangi erie gwakwa muno ko mix bakerangi erie rorekane koba ya igwananire ne kali erie bigibigi kusegari iga bantu baminto chikosie chine chiengenjo mono kwa sababu era gero omuntu akoreka kwa sababu chirangi echibuno kwegera gwake gari waenda na gwaka ne chinyumba iga bana baminto swachikosie sambereri ebintu ebigo sambe emirango nejidirisa emirango nejidirisa nchikonye abamuraba bakore ebintu online usabu kwaro kigintu kyasekere
Okay, no monchereria korwa sector iria ya Joakari chinga kiagendeta kwimurunganiria igoro yobokoreri bwabo anene a sensemeri yogukina kwa maguri y'ebintu mete sector ya Joakari ne sector y'ingincho sana job kurinde ndochenga ebintu bigendete kokonga keroro chaba onchereria beso kinagoteba ngabone style tukali koneri gwibintu ntukali konyora kinde timatinga kwanya godi ne bintu bye chichuma kiko ndo kinga spare part nabwe wonjorali ani no mona bando bwate chigari igende kinawe wonjoka na ni ensengima ogonjoka ogonjoka gokorigia asikero konyora nga magori akinire ombaro manye tekonyora chinga gichingo no ene ngana bere kwemurunganiria ne mono ne chitokeni benga chitokeni cia rero chigoja 0.98 igo mabera konyora chinga kichinkongu igo serikali ne bwenda tebege ko tegerebirero byaba onchoriaba na kwane kinga nkuyeliere digori diebintu bachikonyora chinga kichinyororo aso kwegenderia samagi mabo. Okay. Mura ibenseni igo ayenekeria bamenyi bensemeli ya Kibra ukinia magacho sechinsemecho elinde kwanekya nga orogonguru ngokina rorego kwana chinga kya rototo mobero gosaroto tete omorobeli bubu agachi bichinyomba cheligorire nsekima ngabeteka kolia eira yokogenderia omorobeli yo inde kubakonya bamenyi komenya chinyomba chekerengo ekia no morobeli boigo orabego gokonya mono abasae asoko ba emirimo. Nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000 hapa kwenu. Hapa tunaanzisha project kama hii mara 2 ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000, na tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Mwancho morilia ondi ZTV no moraiwense Dr. William Ruto chinga kiabeto ikirana asense meria ya Kibra na mono asoko rotota obwagachi gwe nyomba ase rigori rike na boigo kakorwa eiranga emeromo abasai chirigwe komine na isano bachikonyora emeremo korende while he was away mumurana ara minyoka around agotenga murara kibasa na minyokia Come on. Frida diva eti kwaja kwa joro mondo kukwega. Yeah, by the way. Ngoi keke nyoro na igwa abana bagote banga job maangi ateka cake. Renga abarari bazo ire binyoro. Womera na abarari binyoro. Barigeti ko babunayo. Korene tokuskase amagana yumore bwensurure ira. Ewikirani emiremo ocha sabasaya. Nsemo ya Kibra. Wetira soba gacho chinyumba sirigorike. Timatinga kenenga kyankerekeke. Nege tambukerekia kero anene toro chomorobeli bunoyo bokwa gacha chinyumba chingi na bigo chirigorire de nsekegima ogendete gokorekana asense meri ya Kibra. Nege tambukira meto muchiolio bere kogo chaywa asama tukamange. Kwando chenga abantu borogongorori mbachikuonchereria chinchira chiabo chiokomenya boiga sense mende
gagetenga obuke bago bono mbobe bokwira nansi ekegerangani gabasaba ngi barabe bakwenyorera emirimo gali weka kinyumba kiri kyabeire kikwagacho ase kulende mate rero tinga na matukalia maiga njendo chinga wetira abantu mbali basomete abasaya tari basaya bonsi basomerete ubwagachi abasaya mbali basomerete amangana alengetene no bunyagitari abasaya mbali basomerete obworokia igo ekoroko batebinge mirimo rajiko banu bwagachi weshinyombo mate nabo ngo twara turamaburi gondo chinga boy go muraibwense Dr. William Ruto nabone tabe ga kuligi chinchira choko ira ni nse no eno rigoli obugima na bose uchumira nense mate karo uchumira ni rense konyoranga no ene mirimo nkuba erege korosigwa ne karo uchumira igoro konyoranga no gwetera soko najo kwibango chikampuni cyaba chikubetererwa kotene abantu abange mirimo igo turuche mirimo na to care gwetera nabwanta ba kuligi chinchira chinde serikali gichinchira chinde choko ene kinga nkene bali rigoli nse bose rigoli obugimanse ekero kulirya job ekero emirimo bune yobwaga chigo chaka ankonyorole nga amabagana mange agosoka kuroro tari necessary ribaende bachikokora mujengo ngonyorole nga chikampuni nchiroro chikorosia chisimite nchiroro chikorosia mishumari nchiroro chikorosia ebintu abiri bigotumeka asobwagachi okonyoranga demand yebintu biri okonyoranga ya chirigoro igo which means chikampuni chiri nchikaleti abantu abange babe bagosoka ibintu biri asobonge ekegero meto kwanda yase kampuni cyosaba totabe usine simiti otabe gonga teisaini igo which means nga chikampuni chikorosina ne simiti nchibe chikuliya abantu abange ndotaita abantu bago transporta ebintu biri kurwase kampuni uchi asensemeri site of course imbaroro bamaite kwagacha na ndi mbaroro baganeti omuntu bwokoboko naboko baereriri nagali naboko baereriri chiko gali naboko somba mache igonga chi opportunity ne chinyinge chire nelinga chire limited usenga echire asege kegeke kolendega tukoleli asobwagale emeremo ya mujengo toli mirimo rabe gokora matukonsi umuntu kagachire nyomba asoire komenya ime umuntu omujenge gasi ono ekwere ige nyombe yo chukwa gacho emyaka ebere manye mirimo bwatene emyaka ebere ebere yoka ige mirimo yoro chine chigo konya se kwegendera sama tukare busi is sustainable abu no amahuri tende ko bol frida okay askuni nabanga babera so memero berio bwinsa kimambia bono Dave Corina tuned in from Turimolo Teresa Ombogo watching live from Riyadh City ndochinga Victor Omondo Miyenda loud and clear from Nairobi West Anthony Ragori Rispa Gwaro Rose Michemo Kefa Atuya Osababu Kirwanda Fred Nyandie Kamosioma Mosoribege Suwonsi Bonsa sema so memero berio bwinsa kya engineer Kareba Kuruanya Ntirago Ibeno Egetongo kono lishabikirigani karibu sana somoro berio bwinsa kya ase imambi yabono Akirondo chenga Bilia Mandera agoteba nga good morning Job and Frida ni wonto ntegerete kurwa Lebanon mbia bono sa ande tingnere ngori job nde tingnere nta nyakora rasa matuka mange kwa biri goko yendolera buli nero ngasaine kuliga Director Kennedy Gisemba, I haven't seen your handwriting for long. Koromanya Sara, igo monto kuriga kurwali, mutebinga mashabiki amoike iria maiga, handwriting yeyo ntoyiganete back. Dochinga Kirandi Dennis watching live from Nakuru City Salams Club, Edwin Omwenga Kurukisere Ndam watching live. And dochinga Jiria Kirubokurwa Manama Barin Kingdom all the way to Kisi County Kanyimbo Mwakege na Bane Samuel Ogari na my mama Mariana Ongeri na vana bane Masi na Mark na my husband vana vaminto Evelina Rebecca Douglas na Julius na Duka na batakere bonsi batwali tukoligia umusoribege susu kurwa Nakuru City Salams Club nwari memorial kia Amaturi Vincent kurwa Doha Qatar ngo ikaba machoge seito nonde ime Dominic Bosiri amugani itwe mambya bono ochake ko bwachu ngoroberi mapema kigima atebanga following embusuro enge kurobo nchari wamanjani ko ndani kabisa
abuna baraso memoro berwensakia ase mambi yabono ko no mwanchi Ndizi TV na botambe ntunda akabere nigotoko batogo soa ase amagazeti asenko benkumurikira igazeti area ya The Standard asensemo ya neni gonkumurikira igazeti ya Daily Nation tiato asensemo ya kabere studio to sio mechiduka keigo to koirana ntabeto wasanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokorentera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omwanchu omurigereria bwa television ya Ndizi TV mbiyamo sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate ng'anende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo bw'ekiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria
na Boigo gusonja mirubiri ito chinse 24 nyoranga na bogo sonja gwetera sesimi yao ya koboko laptop smart TV elio wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwanchu muligeria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligeria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba notisa no ibire inyisato isano nemo ibire isato isano n'isato isano n'ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Aguchkoirege kamoka igata gira kamoka kera lituko yaya after 1 week twacha twarigerera ingikere twari diusia ma orabeka macha mange ngikera igeko kora eko irege kakuoma nagenda ro mosi yero mwaka ndenge myosirega nerire modified buja kabisa yenda bado nero ngora ngoro kingo yo monara yo ba yengana igasengro yene ndagera ni amete ko seba gutunga togende paka mubwata ndagera mbya yaba ekamapi noni chingini nkwacingiye njibwate kende asidi teyiroro toko nyale ngani biyiga tuwa usama sakarayo egere ndetake idito nyo iberera ya butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abarinchi chuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruwandonsi asure ensigweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more Kenya Owuru Superstores on your levy. ayumuremyi giata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chubusongo asamagacho
Boigo akenyuru Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Urusagironde nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo Urusagironde nigurule nsemo ya Jogo angene skuru y'uburuso ya Jogo Primary na Boigo ukuba kirisimi iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. No mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia woseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagaligiye lyo kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki wa year 2 wika year 4 mbabwate bintu byoko bugyo muziki unabono guitar
guitar, drum sets, keyboard egatie binde nigobabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wa gusoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli una bonus skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli nabo igo gusire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya mune birabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 ibere isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Lupa Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bwo Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa iwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics iri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu vile original nerigoririanse gora tiles ya marbles chichuma cyukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichapi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukanirwa ne computer. Na bwoko bakiresimi ase namba enoti 52 enoti 3 kyanda inye isato kyanda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Supermarket ya Kisi Mattress irimi y'umucobusongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igo konia asirigoririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu kuruga si diaper ni tissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bare ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'imito yaboigo chipillowcase mbabwate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebinde binge batalirime y'omu cyobusongo Kisi Mattress Supermarket, the only money saver in town.
kwikira bono ayebuna umwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa ogoke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke ebere na nye gwantra bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisi. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisi, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kigima mwancho muligelia weta seni ya Ndizi TV ngo kwaligania sentunda ya kabere chinga kitaganita gusanga imeyo murobelyo bwensa kia bono mambya sentunde yego mwancho muligelia nigo tokumulikira amagazeti elitkolia lero kelto kumulikira egazeti ya Daily Nation page entangani Akerondo chinga umurikiwe gazeti ya mulikirite umubasukano wabuo mulero yobete koko kolekana ase skuru y'oboroso ya Endarasha ase abayiboli emye ya mone merongo ene babiri bakwene cyanga nigo babiri bakonyora abana babo nande nigo bali ase chinga cyabo kolende yasaye gikakya matuko atano nigo egati ya bayiboli bagendete gutwara mu icano magega yo gutanyora abana babo muri kibe gazeti yo namulikerete abayibo egati ya bayiboli anene omoyibori Josephine Wanjiru yogendete koligia omwana ye Kent Mungai bw'imyaka 13 abega sensemo ya John Mwangi yole ise Ernest Ngaria omwana bw'imyaka 14 otarabaka gotoka wikarbono iga Simon Gakuyo emyaka 12 naboigo Elizabeth Nairu nagendete koligia omwana obo oyo obolete gwikira bono iga ase page yentanga ni boigo
hamwancho murigeria ne murikerete ngakibono Gachagua aberega koboria muraibense William Ruto koligereria ebinto bitano nemo asoko enekia nga serikali ya Kenya Kwanza negendete gutinyia obukoreri bwaye boigo asepeje yentangani ne murikerete nakibona sensemeri ya county chigenderete kwembrunga nikobwatikana nga nigo chilon ase chibengi chabere chigo kinali goli ase peji ntangane muri kerete boigo mangana lingete chisemi anene asa boro kigwa kurwa chi university babete bakogenda mamincha nuko chika kurwa se abarai babo anene kurwa se chi university isano chabete chigokora okorobekana aboli tukoligoro ase kirenga yokwamerelia omoroberio omoyia abukubwatuka chibesa irinde gusira chisemi asekerengo keigoro boigo ase peji yentangani ni mulikete ngaki abanyanyimbo abo babere bagokora obotuki igoro yomuna chebina asekina kyaye ya masengeli asekina kyaye masengeli asogotaikirana bosi weke gambero boiga ase peji yentangani ni mulikete ngakibone nsemeri yae Mohamed Abdu Badida oyo okabeire omorkia kibono oseyo okabeire omorkia oigo orwanerete ekerugo kyobarayi wense nakibona arabe asegesibo asegeka kemiaka 5 nebere peji ya gatatu ne mulikete ngane yo asobimo manchu muligeria ayo naro aire obolito ase peji ntangani egazeti ya Daily Nation togoswa ase gazeti ya The Standard peji ntangani nigo emulekerete anemono ogutaigwera komo konyi bose omo inspector general ntenenera ase abeire gakobanga taraigwera okurangirirwa ase kigambero chintunda isano na ibere masengeli atarabikirana ase kigambero tebanga officer gone roga gazeti ya The Standard boy gonige mulekerete igoro ya Bible abo bagendrete kuganya anemono obotukio bwandrete kumulekeranga okumanya abana babo ngai bare anemono bose obukubamanya abana babo anemono bali babete bakonyora ogwakwa nomubasoka no mulero ase eskuru elia Hillside and Russia na boigo nigo egazeti ya The Standard mulekerete igoro yabarai batabetaikirana ase omukutano womo konyi womo raibwenseri Gathi Gachagua toskebo ikase peji ya kabere egazeti ya The Standard nige mulekerete buna niga Bible bara bakuganya asumutienyi oyomo elinde kumanya igoro y'abana babo kubwatakananga nobotuki bolia bwa DNA orabo kugendera ase enyagitali ya Narumoru nigo bono kubwatikananga nobutuki burabo kugendera nigo abayiboli bara bakuganya sumutinyo yo mulindi kumanya machibu igoro y'abana babo babete bagusira bose bali babete bakugiye asumuliro eskuru area Hillside and Russia epeji ya gatatu gazeti ya The Standard ninge mulekerete anemono igoro yamangana yekerero yorabiga okonya kinyagitali anemono asogosira abantu bakorwa ate chinsemo chiria chia abantu bakora obutuki bose no Madika regions nigo botuki barabo korona boigo chinjira chekerero korosi gwane mono asokonya abantu balia bagendrete koba bakwene kinga babeire bako konywa ase obunyagitali epeji ya kanegerete kumulekeranga omo inspector general wanyanyimbo ntenenera nigo bono abaigiriri beli chikobete banga bono tabwendereti okobera abisiende yonsi yeserikali eyenko bwatekananga nigo ataraba kuigira gakuigwira ogochika gwekigambero asintunda isano na ibere taraigwira ogochika gwekigambero naboigo nigo aba igiriri beli chiko babera wesoki bene nakobomochiana gotebanga nigo abwendete bono korusugwa ase kirugekyo asensemo
yomo wakili bose oyo kabeire omo igelibwe lichiko bose oyo kabeire umurai bwe nsemo elia yokugira lichiko bose lo Society of Kenya Nelson Havi na Eric Teuri niko babete banga niko masengeli bona bwendrete abu atu ya semetienyi etano na omo asikiruge sibo kuwatakananga no taigwera eke gambiro epeji ya gatano egazeti ya The Standard niye murekerete ane mono igoro nigo masengeli arabega kumanya igoro yobo boseki na kyakera bwiko nacho litukure juma nkubwatikananga no gutaigwera lichiko asebono atarabo kirana asikagambiro kubwatikananga nogo chakweranga y'abantu babete bakubora kinga kichomo cyokurobekana kwa basabe kigorigia Gen Z barabe bako irwa epeji ya gatano nemo igazeti ya The Standard ninge murekerete anemono igoro ya yumo basokano wumuriro uyobeta kwanekigwa ase ensemo area ya Hillside in Russia asebono chinkwana bosingu sana nagenda tenga aboro kiwa bekerengo kiriye giskuru cyo borosumba bwenda tabaye bakogendra kobera asi skuru chiria chibwato boraroime oyibono nero engana endete gukwane rwanga nigo chibwanda go sie ku chonsi bose mbabwendete babe bako gendra tuske busika se page ya gatano na kabere egazeti ya The Standard yemulekinga abantu bali wote babora anemono kubwatikananga na abductions inga bagenda na rama boli ande kubuliwa se gazeti ya The Standard imambi ya bono ase muri gazeti ya banga nigo kubwatikananga no kubura kwa bantabu etikomanikananga ngaiba kogenda ase kolende ningana enrate kumulikirwa asobwa gali kolende gotebekananga niga abange baba ucha bayirwa nabantu barasegetago kelia kyobolendi asengencho abantu bali ebibango mbobwati chinguru anemono ekyo kwanekinga babere bakwira omuntu asekerengo buna ekyo epeji ya gatano na gatatu gazeti ya The Standard nigende tukubolinga ng'echibesa chekerengo kelia gechi milioni emia eyemo bosengu sana gendete anamono igoro yechibesa chekerengo cha 188 billion na boigo 188 million asibande tukuboli anamono amabolia ya ng'echibesa chyo chiabete chikugenda kurwasa serikali abuno turachukira mweryo okumulekera egazeti eye ya The Standard kwemanya mange na bukugore gazeti elia bwanchete Mancho marigelia tiangwa aligani goikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere ekero muri kibwe gazeti yo amurikerete kibona sensemeli yekiganja ye serikali na kikero berete ase okona cha VAT asensemeli ya corporate tax rates elinda kwanekyanga serikali negendrete kwenyorera enengo Anchumuriye boiga sepeje yo ya kabere ne mulikerete ngakibona sensemeli ya Dock Workers Union semuli kyo munene wikyumbike Simon Sang babete bagutwara ege karo ime county ya Mombasa anene elinda kwene kyangango sonsora bare emechando yegenda te kwene kigwa gati y'abakoli emirimo ase airport ya Mombasa Oscar Busego ikase page ne ya gatatu mwanchumuriye mulikerete oyo rwanete kirgo kyobora ibwense boigo yo kabeire omwalimu Mohamed Abdul Badida nakibono ase ensemeri ya US nakibono avere kago sekero seko igwegesibo kegeka kimyaka 5 nebere nigo Dida abetega kubikwa byara aboigo gwesekererwa kitaliki 15 na 3 cy'umutinyo 11 umwaka w'ikirubere emerongevere nebere amega yo gutokekana na mamocho ase okokora obonyongi naboigo kunereria omumenyo yo mokoro sensemeri ya US ase kurende no nyamagaga yo gukanigwa ensemeri ya stocking osokonyonga nigo atabeteka gotiga chimbwe cyo egaika gosekyo gekairera ere kubikwa byara naboigo gosikirira nigo muri gazeti ya marketing nigo arabega kurwa asege sibo kitaliki 3 cy'umutinyo kane umwaka w'ikiri bubere emerongevere na kianda
oskabosio goika ase page ane ya kane omonchi omurigereria nemurigerete omobasukano bw'omorero oyo bagokwenekegwa ase skuru eriyo boroso ya Hillside Ndarasha eyererete abaorokigwa 21 gusiria obugima obwabakere yaberike kwenekega niga matuka 5 abeireka gweta ase korende abarokigwa 19 ababete bakoya naboigo emibere yabo gutarorokana gusigutamanywa ase korende abaibori abori tukuri igoro babete bagwesoke naboigo gwikirana ase nyagitari ya Naromoru erinde kwenekega ngokora bari oboringore gosobotuki erinde kwenekya gosenga abana abo nababo asikolinda sensemo ya Joyce Wambui oyo mochikoroye w'imyaka 12 abolete gwikabona igawusio yomanyikanta sensemeri ya TikTok Success Wanjau niga kwenekigwa nga goseni go mungino yabwato gosemeria nga omochikoroye moyale mega yogo korubo tukini gaberega kwenekya nga nigo aborki go sabasani bae babete bakomorora chinga keche cyumuriro asikolende abete kawikase egesieri akaba gakugwa gosega go faint ekairera akabekwa asegaliye masi gwikira bono igatara bagakomonyara no nyamaga yokumuriya se chinyegitari nigo yaberige kwenekigwa nga taratuka asikorinde mwanchi murigeria se page yo ya gatano nemurikerete nga nigo boteneneri bw'eskuru babere bakweneke nga abana barenge ase nyumbe y'oburaro nigo barenge abamura emyeyemo 50 noyomo nabane asikurinde abaibori emyeyemo 40 babere bakweneke nga mbabwate abana babo ase babere babete bagusiria obugima bw'abasinyigitari naboigo 19 ababete bakoyira ase skuru yo beyond recognition naboigo nigo serikali ye county ya Nyeri anenege kuragwa no mugabana we county yo yaberige kwenekya nga negendete kubikemero biri linde kwenekya nga obokoreri bw'eskuru iyo ngoiranira bole naboigo nga kichi amatechi cyabete chikonyoro n'ugwako ko nga kichira chikoba chigokonye gasikorinde nigo bayenekiri nga obotukimbogendete okorekana na mega yobotuki obukoera bachikobeke merobelyo linde kwenekya nga eskuru iyo negendere gokonyeka oskabosio gwikase page ne ya gatano nalimo mancho murigeria ne murikerete na kyoko bwaterana kwaye Raila Odinga na boigo William Ruto na kikogendete koleta okunsanana anene ase oboraibe kyamagia ODM kera berige kwane kiwanga gati ya baraiba bete bagotininira ekyame kijyo ODM babeire bakwenyorera amabaga asensemeli yeserekali na boigo nigo baligetie gosekyame kyo nigo kerengete koligia oyo rachikoba kagotenenera ekyame kyo mancho muri wikase page yo nongo ikira omoelio bokumulikira amagazeti eli tukulira gotaka kwemanya mange abo kwigurira egazeti eli bwanchete elindo isomi asobeme mwanzo muriria ondiziti nkumanyinga abunotora tuwikira omoelio bwentundeye yokumulikira amagana amagazeti asikolende asikekakitali getambe ntobeto kumwalinia omogeno ito imambia bono oyore Dominic Bosire yoragos gukwanira anemono igoro ya mangana alengete chinchira turabeto go tanga abantu kwerusia obomonyongoranga no motienyi bokorwa obosemia bosesegecho igoro ye chinchira cyo gwetanga korwa aso kwerusia obo moyo aseigo ngwiranale babe bagusanga nere Frida tubasa gusoka tubasa konyegera Ndizi TV obwansu bw'omugusi aguchkoirege kago kamoka kokamoka